hayi ndichukunyiswa yile ndaba kaVuyokazi. Hayini mabethuna, kutheni sizenza clever ngomntana? Because kaloku siyayazi into yobana phaa emjolovile sometimes iveske ingqondo yakho umjola ayithathe ingqondo ayibeke emadolweni, wenza izinto oqonda uba yinto ntombi ngathi andisenangqondo, andisenamehlo, andisenanto, wenza izinto ube blind, ube foolish. You understand? It's just that ke ngoku yena ezinye izinto azenzayo ezingathanga shu sizibukela eTV ngoku wonke umntu ke ngoku umntu akaba ngathi emjolovile yonke into yakho yayi-smooth, yayibhotoro. Hayini kaloku sana, hayi sanumenza ngolo hlobo umntana. Ewe mcebiseni but yintoni izithuko ezingaka emntaneni? Ha. Babinguwe wena phaa kwezi sihlangu zalo mntana, ubufuna abantu bathethe njani na? Ewe ke ngolo hlobo thetha ngolo hlobo nomntana. Hayi mabenana, online uncles, aunts, sisters, ntoni, hayi niyathanda uba nobudragon ke nini. Niyamthanda umdraga umntu, nibreathe ifire emntwini. Hayi kaloku sana, because umjolo unameva all around. Noba ungumXhosa, noba ungumlungu, noba uliChina, babes, buza noba ngubani around the four corners of the world into yobana ameva sowakha wava ameva omjolo, uzothi umntu yes. So sanukubazi idragon, sanubreathe ifire emntaneni because naye njengawe, ewe wena uyasazi esaa simo ubugqithe kuso. Uyayazi uba abantu basekuhlaleni elokishini bekuhlekisa ngawe, abanye bebede bakubizile emacaleni bathi mamela baby no ayiyo xa inje. Hayi sanuzenza clever kaloku ngomntana because ni-online, because in real life nawe uyayazi uba kuwe sezivele ukhala, kwabanye benu ziyakhala ngoku sithethayo. Uphume from one messy sithu wayongena kwenye isithu nakwenye zininzi isithu. Nawe ukakade uyifunde ilesini yakho, akanike umntana uzowufunda naye, makacetyiswe yes, but ngendlela eyiyo kaloku into ntombi sibreathe fire emntaneni, yintoni ezoyimamela kakuhle. Hayi sanuba njalo, nifuna uba afikelele ezingqondweni uba mntanam ikhona into engakho straight ngale ndaba. But hayi kaloku khaniyenzeni kakuhle mabethunana, hayi khanibe nentliziyo xa ndithetha nomntu esentweni engacacanga but usenethemba. Hayi we've been there mabethunana kaloku iinyawo zinodaka siyayazi, and abanye benu nibadala for uba nethethe nomntana ngendlela hayi nawe bingazungena kamandi kuwe. Hayini mabethunana, sisike sibreathe fire ebantwini xa sibona ii-situations zabo online, bakaba ingathi thina hayi sana